Tus lej ob yuav sau cas ne? Tus no tus lej tsib, tus no yog tus lej ob ntag. Nim no tus lej rau li no ho. Tus no yog tus lej cuaj. Koj ua dab tsi? Kom ntawv xwb os, Sua, koj tuaj los? Kuv sim saib koj cov ntawv sab koj sab puas thwj. Zom rau mas yuav saib na, zom hauv koj mas. Kuv cov ntawv no thwj heev os Sua. Sua, thaum kuv muab kuv tus npiv kaw kiag li no tso, mam qhia koj. Tus no Sua, tus yog tus no lej ob. Tus no lawv hu tias lej tsib no na, nws muaj qhov ib lem ib lem no lej tsib na. Tsis yog na, tus no lej ob ho, kuv twb kawm los na, koj hais koj tiag, lawv hais tias tsis yog no na. Tsis yog na, tus no lej tsib os. Sua na, lawv tias tus no tsis yog lej tsib, lej ob na, kuv twb kawm tawm los, koj tsuam kuv txhob hais tiag ces txaj muag zej zog na. Nkauj Lis na, koj twb tsis paub npaum kuv na, kuv twb kawm tag kuv thiaj tau cov khau tawv dub no rau na, koj kawm tawm xwb koj twb tsis ntse npaum kuv kawm tag na. Sua na, hais tsis koj na, luag tej no tej twb kawm tawm los na, tej tau sab kuv rau na, koj. Koj tseem kawm tawm na, kuv twb kawm tag los rau khau tawv dub na. Ruam cas na. Sua na, kuv tus no na, kawm tawm qhov no mas yog tshaj na, koj tsis paub na, koj sim mloog cov no neeg loj seb. Nkauj Lis na, koj ruam tshaj kuv na, kuv es kawm tag tseem yog tshaj koj kawm tawm na. Koj sim mloog cov muas thiab cov khuam mas kuv nrov tshaj hauv nroog no na. Sua na, koj tsis ntseeg kuv, koj sim mloog cov tas luam cov na qhuas me, hais tias kuv kawm tawm ces yog tshaj plaws na. Ruam tshaj koj tus ko. Cas nws kawm tawm es nws paub nws qhuas kuv kawm tag kuv. Es nws qhuas yog dab tsi no? Tsis paub na, qhuas yog dab tsi na. Nws qhuas tsuas cov es qhia qhia ntawd rau kuv mas kuv tsis paub na. Luag tej tias nws qhuas tsuas yog twm na. Es cov ko yog twm qhia koj sau, thaum koj yeej sau thwj thwj thiab koj yeej ab thwj thwj cuag los yog nws qhuas nws twm qhia koj sau ne yom. Tiag los nws qhuas yog li ntawd tiag los Sua los. Koj es nim khav tias kawm tag, tuaj kawm tag rau cov niag khau ntsej hau no na, ntshe kawm tag coj rau mus dig npua hwb lawm. Yeej ntse heev lawv ntshai tsam tib neeg tom teb lawv tsis paub tias yog ntse na, lawv thiaj muab kuv txhais khau no ntse rau kuv rau kom lawv paub tias kuv yog neeg ntse kom tas vib thab nyas les na. Sua yog koj mas koj kawm siab kawg thiab yog, koj kawm tag vib thab nyas les ho kuv mas kuv kawm tag xab xoom os Sua, thiab kuv thiab koj wb ntse yam nkaus na, koj saib tau kuv laib sab khau no, thaum no rau tau koj mus si Sua yog. Mus ncig saib cov niag lab me pej xeem uas lawv tsis tau kawm tag li wb, nrog kawm, thiaj kawm tag mus qhia lawv. Sua, es no qhov no kuv muab cia no kiag maj li os. Ntshe Sua tias kom wb mus ua si, mus tsheb no ntag, mus tsheb no. Sua, yus tsav cas tej zaum ntshe qhov no yog qhov ua rau kuv. Ub Sua, es mus koj tsheb no los, koj tsheb no cas muab qhov chaw tuav kom txhob poob thiab yom. Muaj hov Nkauj Lis, peb cov nav vib thab nyas les no lawv yeej ua chaw tuav ua txhij ua txhua rau peb tej tsheb li os.